barang siapa menghidupakan sunnahku, jar Nabi, maka ia adalah mencintaiku. Kita ini disuruh pakai cinta lawan Rasulullah. Kita disuruh cinta lawan Nabi Muhammad. Bahkan ujar Nabi, ada sempurna iman seseorang kecuali di dalam hatinya itu cinta lawan Rasulullah. Dia mengaku beriman kepada Allah, mengaku beriman pada hari kiamat. Tapi ada menanamkan rasa cinta di dalam hati dia terhadap Rasulullah, itu iman kita tuh kurang. Jadi mun kita lihati batang tubuhnya, gawiannya, akhlaknya, ada sedikit pun meniru bagaimana Rasulullah, berarti bukti inya ada cinta lawan baginda Nabi. Tapi mun orang ini selalu mengikuti jejak langkah Rasulullah, kayak pas sunnah-sunnah Nabi diamalkannya, itu tanda orang itu cinta lawan Nabi Muhammad. Ketika sembahyang kayak apa angkat takbir, kayak para Rasulullah. Ketika berwudu kayak apa sunnah-sunnah Nabi, kan diamalkannya, berarti orang ini cinta lawan Nabi. Sebab bukti orang cinta lawan Nabi ini mengamalkan sunnah Nabi. Lalu sambungan hadisnya, man ahya sunnati faqad ahabbani. Barang siapa menghidupkan sunnah-sunnahku, maka ia cinta kepadaku. Wa man ahabbani, siapa telah cinta kepadaku dengan bukti ia mengamalkan sunnah-sunnahku, kana ma'i fil jannah, adalah aku bersamanya di dalam surga. Kan jadi untung benar kita nih mun kawa satu tempat, satu lokasi lawan Rasulullah di surga. Ya Allah, jangankan kita nih di akhirat, jangankan di akhirat, di dunia aja badiam umpat orang sugih kan nyaman. Nah, jadi mun kita badiam umpat orang sugih, makanan orang sugih, umpat jua memakan. Kaguringan orang sugih, umpat jua guring. Napa nang fasilitas orang sugih, umpat jua menikmati. Nah itu hanya di dunia, perumpamaannya kayak pakina di akhirat. Orang nang kawa memberi syafaat itu selain daripada nabi-nabi adalah orang alim. Dan makanya pian harusnya tuh menuntut ilmu. Ada seorang alim, anak alim. Jadi mun ada anak-anak kita tuh sekolah pesantren, sekolah di pondok-pondok, itu hendaknya kita jangan sampai koler, jangan sampai malas untuk menyekolahkan anak, jangan sampai patah semangat gara-gara duit. Jadi jangan terlalu pamalar kita lawan duit bila anak sekolah pesantren. Inya hendak nukar kitab, tukarakan kitab. Inya hendak bayar SPP, bayarakan SPP. Supaya apa? Tujuan itu supaya anak tuh alim. Kenapa? Bila anak tuh alim, nyaman inya memberi syafaat lawan kita. Ujar Nabi, al-alimu yasfa'u li aqaribihi. Orang alim itu inya memberi syafaat kepada kerabat-kerabatnya. Pernah ada sebuah hadis. Sebuah hadis yang kurang lebih pengertiannya macam ini. Apabila hari kiamat sudah terjadi, maka seluruh orang-orang yang beramal ibadah di dunia Allah masukkan ke dalam surga. Nang rancak puasa sanayan Kamis itu masuk ke dalam surga. Nang rancak baca Al-Quran itu masuk ke dalam surga. Nang banyak membaca tasbih masuk ke dalam surga. Semua orang-orang yang beramal ibadah Allah masukkan ke dalam surga. Sekalinya datang orang alim nih datang, kan nang ahli ibadah sih masuk gitu kan, masuk ke dalam surga. Datang orang alim, jangan masuk, puji Allah Ta'ala. Bagaimana dulu? Jadi ujar orang alim kan apa? Ya Allah, turun kada berikan masuk ke dalam surga. Sekalinya jar Allah Ta'ala, isfa li aqaribika, berikan syafaat dahulu, ambili orang-orang yang engkau sayangi. Jadi mama, abah, kai, nini, anak, itu segala macam keluarga kita, orang-orang yang disayangi, keberasaan mendapatkan syafaat daripada orang lain. Kan jadi untungnya lah,
mun orang ahli ibadah aja pangkat atau juga emang ibadah tapi bisa yang baca Quran dan lain-lain, ini dia masuk surga. Inya masuk surga, kadang kau memberi syafaat kepada orang. Tapi mun orang alim masuk surga, nya kada dimasukkan ke dalam surga kecuali keluarganya habis masuk ke dalam surga. Nah, jadi nyaman benar kita berisi anak tu alim, nyaman benar berisi keluarga tu alim. Jadi jangan pamalar kita bila anak sekolah pesantren sekolah anak. Kenapa? Supaya alim kita. Laki, mun kita jadi laki harus alim. Bini, mun kita jadi bini itu harus alim. Anak harus alim. Bila ada di dalam rumah, itu seperti lampu nang menerangi rumah itu. Jadi munnya di rumah ada bilang alimnya, kan alim. Menurut ya ulun sudah kada alim, bini ulun pulang tapi bini nang kada alim, anak ulun sudah kada alim juga kayak apa guru? Nah paling kada biar kekeluargaan katuju barang lawan kurang alim. Jangan sampai alim kada menuntut ilmu kada cinta lawan orang alim. Nah jar Nabi, apa jar Nabi? Kun aliman, jadilah engkau sebagai orang alim. Au muta'alliman, atau menjadi orang nang belajar cuma berkitab. Au mustami'an, atau menjadi orang nang umpat bada dengar. Kayak bukan pian mustami'an ngarannya. Boleh ke rumah kena alim pula, boleh ke rumah kena menuntut ilmu pula. Jangan sampai di sini aja dapat hidayah. Boleh ke rumah hidayah pulang dapat kita. Nah, jadi al-ilmu sayyidun ni'mah. Ilmu itu adalah pemimpin segala macam nikmat. Makanya ujar Nabi, man arada dunya fa'alaihi bil ilmi wa man arada al-akhirah fa'alaihi bil ilmi. Siapa hendak nikmat di dunia, hendaklah dengan jalan ilmu. Siapa hendak nikmat di akhirat, hendaklah dengan jalan ilmu juga. Jadi sayyidun ni'mah, pimpinan segala macam nikmat adalah ilmu agama. Ini orang berilmu ini tanyaman ketika menghadapi hidup. Kenapa? Bilanya ini sugih, ini syukur. Bilanya dapat bela, ini hawa sabar. Hawa membubulikakan, namun orang kada ilmu ngalih. Ada tahu ilmunya apa cara membubulikakan hati. Nah itu kan. Tapi orang alim tanyaman sedikit. Menghadapi waktu sugih nyaman. Menghadapi waktu miskin dapat bela nyaman juga. Kenapa? Ini tahu jawabannya sudah. Bahwa ini adalah napa yang ditakdirkan oleh Allah dasar aku. Makanya ujar Syekh Saman Al-Madani, la tukassir hammak ma quddir yakun. Ada kalau dalam syair ada, la tukassir hammak, janganlah engkau banyak bersedih. Kita miskin sedih, dapat bela sedih, bini minta punahakan sedih, macam-macam sedih terus. Jar Syekh Saman, la tukassir hammak, jangan terlalu banyak sedih. Kenapa? Mahfudir yakun, karena sesuatu yang bakal terjadi lawan kita tuh udah ada catatannya, ada kau dirubah-rubah. Amun dasar miskin dasarnya itu tuh kata Tuhan, biar kayak apakah kita berusaha tetap miskin. Mun dasar kata Tuhan sugih, dasar sugih tuh biar kayak apakah kita menolak tetap sugih. Nah, mahfudir yakun, sesuatu yang pasti ditakdirkan itu pasti datang lawan kita. Jangan banyak sedih, jangan banyak mengeluh. Jadi amalan yang diberikan oleh Rasulullah tadi kepada bini Hidin Sayyidatuna Aisyah, janganlah engkau guring kecuali menjadikan para nabi itu sebagai pemberi syafaat kepada engkau. Kemudian yang ketiga, janganlah guring wahai Aisyah hatta taj'alil muslimina radina anki, sehingga engkau jadikan seluruh orang nang beragama Islam itu ridho kepada engkau. Ngalih aluleh mari akan hati orang-orang muslimin itu ngalih. Awalnya kita mendatangi saben buah rumah minta ridho, minta halal, ngalih kata kawan. Kemudian yang keempat, wa hatta taj'ali hajjatan wa umratan,
kecuali engkau melaksanakan ibadah haji dan juga umrah. Berat amalan yang diberi oleh Rasulullah ini 4. Pertama, hatamakan Al-Quran. Kedua, nabi-nabi itu menjadi pemberi syafaat lawan kita. Kemudian yang ketiga, seluruh orang muslimin rida lawan kita. Yang keempat, melaksanakan haji dan umrah. Baik, kita berhaji sekalinya ngalih-lih. Ya Allah, berumrah sekali haji jin kades. Apalagi ini saben hendak guring, nah itu dia makan ngalih. Berat amalan yang diberikan oleh Rasulullah kepada Sayyidatuna Aisyah. Padahal alaihi salam, maka Rasulullah masuk ke dalam kamar Aisyah kemudian sembahyang. Setelah tuntung sembahyang, lalu Aisyah ini berpandir lawan Nabi. Ya Rasulullah, pian menyuruh ulun menggawi 4 amalan ini, mengerjakan ini 4 amalan. Sedangkan amalan yang pian beri itu bersengatan berat kepada ulun. Lalu kayak apa ulun menggawi ya Rasulullah? Betakun ya Aisyah. Lalu katabes sama Rasulullah, maka tersenyumlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu ujar Nabi, wahai Aisyah, idza qara'ti qul huwallahu ahad, apabila engkau membaca qul huwallahu ahad salasan sebanyak 3 kali, pakaan naki khatam fil Qur'an, seakan-akan engkau mahatamakan Al-Quran. Kan jadi kita nih bila membaca qul huwallahu ahad itu seakan-akan udah mahatamakan Al-Quran. Mahatamakan Al-Quran 3 kali aja. Apalagi orang yang membaca lapih pada 3 kali. Kan jadi banyak fadilat kita membaca qul huwallahu. Di surah qul huwallahu jujur aja pendek, tetapi fadilatnya luar biasa. Fadilatnya luar biasa. Bila membaca qul huwallahu itu seakan-akan mahatamakan Al-Qur'an 3 kali saya baca. Abang kayak itu guru aja, aduh saya lagi baca Quran. Ya kalau deh baca qul huwallahu 3 kali kan lupa juga. Ini sebagai tambahan amalan aja ini. Ada di Pontianak itu pian seorang kubabah. Kubabah itu kita sebutan gasan keturunan Rasulullah daripada perempuan yang sudah tua itu biasa disebut kubabah. Kalaunya Habib loh itu lelakian, amunnya babinian itu biasa sarifah mun anom, munnya tuha biasa disambut orang kubabah. Kubabah An-Nisa namanya di Pontianak. Nah, sidin ini amalan tuh pian lah 2 aja. Nang rancak sidin gawi saben malam mahatamakan Al-Quran yidin. Nah, mahatamakan Quran dan sidin itu selalu membaca qul huwallahu ahad atau surah Al-Ikhlas. Cuma ulun kada tahu apakah sidin khatam saben malam atau babihan kada tahu juga, cuma khatam ada tuh. Jadi khatam Al-Quran beberapa kali, kemudian membaca qul huwallahu saben malam. Kan itu tuh amalan hidup. Lalu saben malam di antara amalan ini kan membaca Al-Quran, kemudian membaca qul huwallahu sekian kali, kemudian hanya berdoa lawan Allah. Malam pas tahajud tak? Ya Allah, mudahan dia anak ulun, cucu ulun, anak hidin itu banyak, cucu hidin, cicit hidin banyak, umur hidin lebih daripada 100 tahun. Wah ini nih, 106 tahun nggak? Kan, Tuhan benar. Lalu hidin itu sambil beemalan, tuntung beemalan, lalu mendoakan lawan anak, lawan cucu, lawan cicit. Mendoakan supaya menjadi orang-orang yang alim. Nah, itu sekalinya beretaan anak hidin itu alim. Beretaan anak hidin ketujuh lawan ulama. Kan mudahan kita juga diberi Allah anak tunang alim-alim beretaan. Di dalam kitab Ta'limul Muta'alim. Nah, jadi ada di dalam kitab Ta'limul Muta'alim. Coba pian baca. Di dalam kitab Ta'limul Muta'alim disebutkan
barang siapa katuju membentui lawan orang alim, siapa katuju bersadekah lawan orang alim, maka pabiletnya anak-anaknya tuh alim-alim beretaan. Ada anak pina cucu nang alim, ada cucu buyut. Intinya ada di antara zuriyah keturunannya nang alim bajangan. Hanya di antara pabiletnya nih. Ada bahari orang nih ada alim pak, ada alim. Sidin tuh ada orang alim kalau tang sekolah pesantren, mengajar di pesantren atau pembacaan ada orang alim. Cuma sidin ini berdagang sayur. Bila ada orang alim di kampung, sidin itu selalu memberi sayur. Gitu aja pernah kalau diberi, ya ada duit beriin duit. Cuma ada berduit, sayur aja basic. Jadi bila ada orang alim pembacaan di kampung, idin menyamuyakan sayur buat akan ngakantongan na guru ampun biar. Saben kalian guru datang, sidin selalu memberi lawan orang alim, bersadaqah lawan orang alim. Nah jadi membantu orang alim, bersadaqah lawan orang alim, berang aja bersadaqah itu kada mesti duit. Kalau pian ada berisi sayur beri, pedagang buah beri buah. Nah apa kita berisi? Bahkan almarhum guru sakumpul itu memberi minyak gas yang tak salah, minyak gas. Ya bahari ajar atau kada pakai lampu model kita memakai lampu duduk. Ya Allah bahari lampu duduk. Jadi lampu duduk ini mahajatakan lawan minyak gas. Lalu bersadekah lawan guru, membantu paguruan sidin bawa secangkir halus minyak gasan membantu guru. Sekali lihat ya anak sidin alim kalau berdua amin hati itu alim mulai halus alim sudah jadi kayak itu amalan orang bahari. Katuju bersadekah membantu orang alim. Jadi nang tukang sayur tadi, bila ada orang alim tuh datang ke kampung atau di mana tatamu orang alim idin bungkusakan sayur idin beri. Sebagai bentuk kepedulian idin kepada orang yang alim. Sebagai bentuk membantunya sidin kepada orang yang berjasa mengajar di kampung. Sekalinya berisi anak tuh ulun kada ingat mun kada salah hilaf 5 ikong bisi anak. Kali 5-nya jadi orang alim, kali 5-nya tuan guru. Bukti nyata bahwa kita bersadekah dan kita membantu orang alim, anak tuh pacang alim beretaan. Kemudian mun kada anak kena cucu buyut zuriyatnya pasti ada yang alim. Bila kita katuju membantu orang nang alim ini tuan guru kita bantu. Jadinya di antara keistimewaan. Jadi jangan pamalar lawan guru, jangan pamalar lawan orang alim itu jangan. Kenapa guru? Jadi jangan pamalar, ini tanpa bilasnya luar biasa. Jadi kita nih kadang-kadang tuh baik dia mengungkusi diri seorang ya daripada orang nang kakaita. Mun diri seorang diungkusi kada dapat pabilatnya daripada Allah. Jadi mun hendak dapat fadilat ni infakakan apa nang kita katujui duit kita katuju infakakan dari lawan orang-orang nang bagus orang-orang nang alim orang-orang nang saleh. Makanya udah guru sakumpul di antara adab kita tuh datang lawan habaibna, datang lawan orang alimna, datang lawan orang salihkah. Itu adabnya pian jangan datang kepada sidin kecuali membawa bawaan. Barangnya aja guru pisang kasikat aja kak, ada bisik. Itu adabnya. Ini dijelaskan dalam Al-Quran. Maka di dalam Al-Quran, idza najaitumur rasul faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah. Coba lihat di dalam surah Al-Mujadalah rasanya. Coba lihat surah Al-Mujadalah. Idza najaitumur rasul, apabila engkau datang kepada Rasulullah, termasuk di situ tuan-tuan guru, orang saleh dan para habaib, para syaraib. Apabila kita datang kepada mereka itu, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah, hendaklah membawa bawaan hadiah kepada beliau. Adab ini dilajari sudah oleh Allah Ta'ala. Bila datang lawan orang-orang nang kakak itu, orang alim enggak, orang nang salih habaib kita datang tuh membawa hadiah. Hadiah ini macam-macam, Mbak.
bisa berupa duit, bisa berupa wadai, macam-macam asal ada bawaan. Jangan sampai je guru tuh tangan 10, jadi 10 aja dibawa, ada yang membawa napa-napa. Ini adabnya nih. Jadi jangan sampai kita datang kepada sini tuh kada bawa napa-napa tuh kada beadab ngarannya. Nya guru tuh kada minta, cuma kita nang disuruh beadab. Kayak kuitan gitu. Kita kada kuitan tuh kada minta beadab lawan kuitan, cuma dasar itu suruhan agama menyuruh bakti lawan kuitan. Menyuruh kita hormat lawan nang Tuhan, itu memang kayak gitu. Suruhan agama sama kita lawan guru tuh kada minta duit, kada, cuma itulah adab seorang murid terhadap gurunya, adab seorang tamu, orang salih kepada orang salih tersebut. Kita beradab tuh dilajari. Jar Nabi, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Aku diutus nih kada lain jar Nabi Muhammad menyempurnakan adab saja. Sebab bahari itu adab tuh macam-macam nggak baik. Wah ini nih mulai kira-kira mulai juga sok deh. Nang model adab tuh kurang baik, sudah sesambetan macam-macam dewe ini kan. Ya Allah, macam-macam lihat ya. Nang di media sosial macam-macam sesambetan nang kada baik. Model mulai sudah tren kata-kata tuh nang kasar, kata-kata tuh nang kada baik tuh sudah mulai sudah wajib. Padahal Rasulullah malah jadi kada boleh berpanjir kayak itu. Ada di dalam kitab, barang siapa menyambat kata-kata yang buruk itu kita bulik lawan seorang. Rancak menyambat bungol itu seorang yang nabi dulu. Rancak menyambat tambok itu tak bulik lawan seorang. Ampun maaf, rancak menyambat anjing ya. Rancak kalau itu leh. Nah itu kenapa menjadi tabulik sifat perilaku binatang lawan kita. Jadi kada bagus. Bahasa sambet nang kada itu kada bagus. Kenapa ujar Nabi al-bala muwakkalun bil mantik. Bala itu musibah atau mudarat yang terjadi kepada diri kita nih adalah disebabkan perkataan yang keluar daripada lisan-lisan kita. Kita rancak menyambat nang kada baik pacang terjadi pacangan. Anak tuh tasipak cangkira. Jadi mana mah andak mata bungulnya aja. Ini kada bagus. Kena anak tuh bubungulan bujuran, kena anak tuh bujuran pinak ada tapi melihat kena. Kenapa? Sebab mama abahnya mendoakan kayak itu. Jadi muwakkal bil mantik, bala itu musibah itu kadang-kadang timbul daripada perkataan yang kita ucapkan. Makanya sering-sering kita nih berpandir nang baik-baik saja. Rancaki menyambat anak tuh beruntung kah? Rancaki menyambat anak tuh pintar kah? Nyambat anak pintar bujuran, beruntung bujuran. Ya Allah, jangan sampai kita menyambat hal-hal yang kada baik lawan anak tuh kada bagus. Makanya nang kayak di film dulu tuh di Batuah ya. Batuah ini budak jelek. Nah di film-film Kimus lah. Batuah ini budak. Artinya Batuah ini beruntung, ini budak beruntungnya, ya beruntungnya. Ya Allah. Betuah ini lain, nakal lain, betuah itu untung. Beruntungnya ini budak. Nah, ini anak maksudnya. Betuah itu beruntung. Jadi menyambat anaknya sekira baik. Nah, jadi amalan yang kedua tadi diberi oleh Nabi adalah jangan guring kecuali para nabi itu memberikan syafaat kepada engkau. Lalu ujar Nabi, wa idza shallaita alayya, apabila engkau membaca salawat kepadaku, wa alal anbiya, dan kepada seluruh para nabi min qabli, daripada sebelumku, faqad sirna laka syufa'a yaumal qiyamah. Sungguh kami para nabi semuanya menjadi pemberi syafaat kepada engkau. Mudahan kita dapat syafaat daripada Rasulullah. Mudahan dapat syafaat daripada nabi-nabi. Mudahan dapat syafaat daripada orang-orang alim dan orang-orang wali. Jadi baca salawat lawan Nabi Muhammad, baca salawat kepada para nabi. Kayak Pak Guru bacaannya, pian mun hendak bacaannya, kada usah ditulisakan. Cari di dalam kitab Risalah Amaliyah, ada cerita. Buka mulai halaman 1 ada aja. Hadis nang diriwayatkan oleh Aisyah ini ada. Nah,
Napa salah bunyi salawatnya? Buka risalah amaliyah, amalan hendak guring. Ada tak? Jadi membaca salawat kepada Nabi Muhammad, membaca salawat kepada para nabi. Wa idzastaghfarti lil mu'minin fakulluhum yarduna anki. Apabila engkau meminta akan ampun kepada seluruh orang yang beriman kepada Allah, maka seluruh mereka itu ridho kepada engkau. Jadi ada juga bacaannya tuh di dalam risalah amaliyah kayak apa istighfarnya gesan mengistighfarakan, meminta ampunakan gesan orang nang beriman kayak apa caranya, ada lihat jadi risalah amaliyah. Lawan kita nih bagus Pak Ai ma'amalakan ini istighfar lil mu'minin wal mu'minat itu saben imbah sembahyang pardo, sembahyang subuh, imbah bawirid tuh bacang ini, sembahyang johor, sembahyang nang apakah, sembahyang nang wajib itu hendaknya membacang ini imbah bawirid. Nah jadi apa bacaannya? Astagfirullah li walil mu'minina wal mu'minat, bacaannya astagfirullah li ya Allah, ulun meminta akan ampun li gesan diri ulun, walil mu'minina wal mu'minat, dan gesan orang beriman nang lakian lawan binian. Jangan salah, astagfirullah li wal mu'minin wal mu'minat itu lopat bila kita memang ada pang riwayat, cuma wah ini ditambahi oleh para ulama pulang kayak ini astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat. Berapa kali guru imbah sembahyang pardo? Sakurang-kurangnya pian membaca 10 kali mun kawa 11. Amun guru sakumpul hidin membaca 11 kali. Kadang mun kita nang kuliah 11 10 bin cukup. Ulangi berjemaah kah? Nah, bagus saja. Astagfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Astagfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Hanya kita ya Allah biha ya Allah biha. Jawablah 3 kali atau 5 kali boleh. Ada riwayat mengatakan 3 kali ya Allah biha ngintah, ada 5 kali boleh aja dua-duanya. Nah, pagerang artinya guru ya Allah biha ngintah. Arti ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah, mudahan ya dengan berkah ibadah nang ulun gawi, dengan berkah ulun memintakan ampun gesan orang beriman. Ya Allah, di husnul khatimah, mudahan husnul khatimah. Nah, mudahan kita berasaan husnul khatimah. Mudahan iman di dada kita ini pabewa sampai kamati. Jangan sampai iman tuh hilang. Jadi pian munnya kehilangan napakah. Aduh sedih. Hilang sandal di masjid jangan sedih mun kalau hilang kanderaan sedih aja Bang, cuma jangan berlarut-larut sedihnya. Nah, hilang gini sedih aja Bang, kada deh nang kada sedihnya, cuma jangan sampai itu menjadi keterpurukan kita. Jangan sampai itu selalu membuat kita sedih bertarusan, jangan. Sedih itu permulaan aja. Nah, memang itu sifat manusiawi sedih kehilangan, tapi jangan bertarusan sedihnya. Nah, jangan sedih bila sandal hilang, jangan sedih bila apapun yang kita miliki itu hilang, sedihlah apabila iman di hati itu hilang. Jangan sampai hidayah di hati hilang, jangan sampai iman di hati itu hilang. Kita amunnya kehilangan sandal, kehilangan handeraan, kehilangan bini, menyumpah-nyumpah lawan Allah Ta'ala. Kan berarti iman itu hilang sudah. Handeraan udah hilang, bini udah hilang, menyumpah lawan Allah Ta'ala. Hati menyumpah ini kalau kasah kenapa Tuhan memberi aku ini, kenapa Tuhan han menyumpah kalau sarik lawan Allah Ta'ala han sudah hilang benda saurang berang saurang hilang pulang iman han di bapak ya paling ada iman di hati barang jangan hilang. Nah itu paling ada. Jadi jangan sampai kalau kasah nang beta rusak tuh jangan. Sabar ya. Ada aja gantinya gini ada. Jadi baca tadi astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat. Itu hendak kuring dibaca, kemudian imbah sembahyang fardu baca juga. Berapa kali imbah sembahyang fardu? 10 kali atau 11 kali itu diamalkan. Kadang-kadang kita pun kadang tahu fadilatnya kuliah amalan. Yang loleh. Jadi vitaminnya apa nah supaya kita mau mengamalkan.
Jangan kulir kita beramalan. Jangan kulir menuntut ilmu. Jangan kulir beramal ibadah. Jadi kayak apa fadilatnya? Barang siapa membaca astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat saben imbah sambayang, sekali inya membaca kan 10 kali kita baca leh. Sekali kita membaca maka mendapatkan kebaikan daripada Allah sebilang-bilangan, sehitung-hitungan seluruh orang beriman di seluruh dunia. Jadi mulai mana? Seluruh dunia nih Bang. Mana-mana orang yang beriman kebaikan itu sehitung-hitungan itu Allah beri lawan kita. Sekali aja kian baca. Kayak apa bayangkan mun 10 kali 10 berarti. Kan kita kada menghitungi berapa orang yang beriman lawan Allah seluruh dunia. Mun kita cek di Google ada ya Kang, cuma tuh kada pilot juga, kada murni juga situ ada aja lebih nang beriman cuma kada terdetak. Kan jadi nang beriman ini banyak sebenarnya. Kita baca itu sekali, maka seluruh kebaikan mereka itu kena lawan kita juga, dapat kita juga, tanpa mengurangi kebaikan mereka. Kalau Kang kita ambil kebaikan buahnya hilang kada. Kita dapat kebaikan mereka dan mereka tidak menghilangkan kebaikan yang ada di diri mereka. Kan jadi luar biasa. Ini aja amalannya dia. Kali misalnya 5 kali kita baca dalam sehari itu leh. Subuh 10 kali, zuhur 10 sampai isya. Kan jadi kayak banyaknya kita dapat kebaikan. Jika orang nang bakabun tuh leh anak benar. Jika orang nang bagawi itu untung benar. Napangan hujungannya banyak. Kemudian nang keempat, 3 sudah nang keempat. Wa idza qulti subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar faqad hajjati wa tamarti. Apabila engkau membaca subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, ini kada berbuat lah kalau wala kuatannya kada berbuat sampai wallahu akbar aja. Faqad hajjati, sungguh engkau mendapatkan pahala orang berhaji dan pahala orang berumrah. Orang di Baitullah berhaji, orang di Baitullah berumrah. Kita membaca ini dapat pahala mereka tuh juga. Walaupun memang kada sempurna tang pahalanya cuma dapat aja tuh kebagian juga tah. Han kita dapat juga. Mun ka itu guru aja kada usah haji ya. Kada usah umrah, kada ka itu Bang. Inya beda jo Bang, orang nang berhaji hujuran lawan orang nang dapat pahalanya aja belain. Sama kayak kita bahari mendaftar sekolah. Kita mendaftar sekolah. Tercatat nama kita di sekolah cuma kita kada turun. Beda lawan orang nang memang tercatat dan dasar turun beda. Ya Allah leh. Nah beda tuh. Itu Bang perumpamaannya tak. Kita misalnya mendaftar sekolah, tercatat nama kita di absen sekolah itu, cuma kita kada pernah turun, kada pernah melihat gurunya, kada pernah belajar di sekolahannya, cuma tak daftar. Lawan orang nang mendaftar, lawan sekolah saben hari belain juga. Cuma tak daftar tuh Bang untungnya pula. Sama nih, kita dapat pahala, cuma kita kada berumrah, kita kada berhaji, cuma dapat pahalanya sama kayak itu perumpamaannya tak. Jadi belain dia orang nang berumrah bujur, orang nang berhaji bujur belain. Cuma paling ada dapat barang fadilat yang ini nah. Berhaji udah ada, berumrah udah ada. Ini barang. Jadi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ini salah satu tasbih nang disenangi oleh Allah dan disenangi oleh malaikat hamalatul aras. Jadi malaikat itu ada ngarannya malaikat hamalatul aras. Malaikat namanya mindang memingkuti aras itu berempat orangnya, berempat. Sampai aras saja goyah. Nah, artinya berguncang aras. Kenapa? Karena kebeberetan aras. Aras ini genalnya luar biasa. Makhluk Allah yang paling genal itu aras. Di mana andakannya di atas langit. Kita kada melihat tinggi luar biasa. Jadi aras ini sempat guncang kenapa kebeberetan dan kegegenalan. Akhirnya diilhamkan oleh Allah
Wahai malaikat hamalatul aras, baca tasbih. Napa tasbihnya ya Allah? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Bagus lo buat wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Berapa kali? Berapa kali kah? Semakin kita baca, semakin bagus. Lawan nih amalan supaya kadelelik, insya Allah kadelelik. Nah mana-mana takutan lali Tuhannya baca ini amalakan insya Allah kada mau lali orang. Berangnya 10 kali ke sehari. Kita nih mun kada kawa banyak sedikit berang, jangan sampai kada menggawi sama sekali itu jangan. Mun guru cuma 100 kali itu kada kebejaan ya. Mun 1000 kali kada kebejaan ya. Ayuha 10 kali berang. Jadi nang mana-mana kawa 100, kawa 1000, kawa 10 berang asal tak baca aja tak. Dalam sehari kira kada mungkin ada tagawileh. Nyaman aja pang, sekedar ucapan aja pang, kalau pang salang bergerak kada, sekedar untung aja diucapkan. Bepandir tahan aja sangat 2 jam coba pian bandingkan lah. Pian bepandir lawan kawanan tengah 2 jam, pandir tahan aja. Membaca nang sedikitnya ini kada kawan, aneh ngarek. Han jadi ini pang nafsu ya kalau leh katuju lawan nang katanya itu lawan nang ini kurang nafsu kita katuju. Kan jadi mudah-mudahan lah dengan berkah kita hadir di majelis ilmu dan berkah kita mendengarkan bacaan-bacaan kitab daripada karangan para ulama dan hadis-hadis Rasulullah. Mudah-mudahan umur kita dipanjangkan oleh Allah, disehatkan badan kita di dalam taat takwa kepada Allah, dan segala hajat kita baik dunia ataupun akhirat dikabulkan oleh Allah, dan segala dosa-dosa kita zahir batin seumur hidup diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Anak kita jadi orang alim dan alimah dan menjadi zahid dan zahidah, salih dan salihah. Dan mudah-mudahan mendapatkan syafaat daripada baginda Nabi dan para orang-orang salih yang lain. Amin, Allahumma amin. Ini aja yang dapat ulun sampaikan. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.